Soko nibikugiye. Oya, ngiye kuraba Yesu. Ugiye kuraba Ngiye Yesu? kuraba Yesu. Umuraba. Hariya. Hey. Hariya. Ah, Yesu. Oya, ndekura. Koma hasi ko ntukuri ko nta Yesu. Soko. Ukama wiki. Mbega yemwe soko. Garuka soko, nta Yesu baraba, nta urapfa mu ijuru ngo aze kw'isi muko. Abaja soko aragiye n'ukuri kw'Imana. Abaja n'ukuri aragiye. Mbega yemwe amubona ye ko ataho byabonetse kamakama. Amugama turaho. Abaja n'ukuri. Soko! Garuka soko! Mwagumye agenda. Soko abaja n'ukuri kw'Imana. Ibyo ni ibiki? Ni ibiki none kantuze we yawe? Soko aragiye, sinzi bimufashe. Soko aragiye? N'ukuri kw'Imana. Soko aragiye? Avuze ngo agiye kuraba Yesu, none Yesu gayemwe yapfuye mu Niko ijuru kubari. agaruka kw'isi. Mana yanje, hamwe uraheze uramureka aragenda. None uramureka aragenda, wumva utari kutuza. Aho nyene None aho nyene kumenura. Ucuraka akagenda none. Ahubwo nawe urayafashije. Uramuzana. None waho nyene None kumenura. wewe wamureka aragenda yabikubariye. None je namujyanye. Uramuzana. Uramuzana. Ndamuzana. Uramuzana. Ndamukurahe? Yakujana kubera iki? Ugiye kurusha ingufu. Je namufashe aranyanyiye. Oya rero uramuzana. Umve Umve uramuzana. Ahubwo ni Uramuzana. Uri kujana kubera iki niba wamufasha? Namufashe aranyanyiye. Ugiye kurusha ingufu. Mufasha we mugabo. Ivyo murimwo ni biki? Sogokuru agiye avuga yuko ngo agiye kuraba Yesu, aciye ngaha amanuka hiye, ubu nawe ariko antatira ambwira ngo None wamureka ariko niba wamufata ukamugura. Mwe nyimba sogokuru agiye, mwe muce muhagarara muharira musunagurana, nagira mukwirikira tukaja kurondera iyo agiye tukamukwirikira. Jewe sinzi niyo yaciye. Aciye ahagenda. Nimba aciye aha rero, caha tugende tumurondere. Hanyuma uheze ufate urugendo rwawe n'amahoro meza. Murakoze. Ryashira kumwe mbe kurya guta. Ah, ndabona vyari vyase. Murakoze. N'akayabagu kari kagiye jya nako gatsima ahuri shitsako. Ubandanye urugendo iyo waja ushikane amahoro meza. Eheguyu, eheguyu, soko uracariho gasoko? Uracariho gasoko? Ndacariho. Asiguye ni mu mubanyi ubu nawe bariko barantuka soko ngo ntiwari kunjana. Murabona rero bana bawe. Twari tuzi ngo wagiye Buzukuru banje, umwe Yesu nababwira n'uyu. N'ubu. N'uyu, kuko Yesu yavuze ati igihe azozira gucira urubanza azovuga ati nari nshonje murangaburira, nari inyotewe mumpa ico kunywa, nari ku rugendo mumpa indaro. Biri mu gitabo ca Matayo, ubutumwa bwiza bwa Matayo 25, 35 no kubandanya. Uyu rero niwe Yesu nababwiye.